ルル学校の、2回目の模擬クラスを始めたいと思います。ご参加ありがとうございます。きっちりした授業じゃないので、お時間がもし限りがあれば、その時間に退出していただいても構いません。で、まずルアンルパのリーダーでもあります、ルアンの学長と言ってもいいんですけれども、アデダルノアの方から少し挨拶を聞いていただきます。Selamat siang. こんにちは。Terima kasih sudah terima kasih arigato. Terima kasih itu ada dua kata sebenarnya. Ada dua kata, terima kasih itu ada dua kata, terima itu menerima, kasih itu love. トリマカシインドネシア語でありがとうという意味なんですけれども、これ2つの言葉からできています。トリマっていうのが受け取る、それからカシっていうのがラブ、愛っていうことなんですけども、愛を受け取るという意味で、それが一つになってありがとうございますという意味です。Sekolah ini kita buat sebenarnya bukan berarti satu arah, ada pengajar yang lebih tahu lalu mengajarkan sesuatu yang ke orang yang tidak tahu, tapi ini sebenarnya sebuah platform atau sebuah wadah di mana kita bisa sharing atau berbagi pengetahuan dan juga imajinasi. ここで言っている学校というのは、いわゆるどちらかが教える側がいて、それを全く知らない人が受け取る、そういう意味ではありません。知識を、皆さんでシェアして、分けるプラットフォーム、あるいはそういった器だというふうに考えてください。dan kehadiran di sini, terima kasih juga dengan kesempatan kita bisa membuka sebuah ruang di sini dan juga bekerja dan bertemu dengan teman-teman yang ada di sini. Karena sebagai seniman, buat kami sangat penting tidak hanya menghadirkan sebuah karya dalam bentuk objek atau material, tapi juga punya sebuah relasi sosial. 我々そうした活動を今までジャカルタでも行ってきたんですけれども、今回その愛知トリエンナーレでこういった機会を、こうした空間を与えていただいたことを非常に嬉しく思います。また今日のようにたくさんの友人が、ここを訪ねてきてくださったことに対しても、非常にありがたいと思っています。我々アーティストとして何か一つの物体としてのオブジェクトとしての作品を展示するということではなくて、皆さんとのコミュニケーションの中から公共の中でどういったことができる。座ってなくて結構です。石井亮平と言います。名古屋大学で建築学を専攻しています。お名前は石井亮平と言います。亮平。ダバートルセミナー。福田萌乃と言います。同じく名古屋大学で、教育学を勉強してます。名古屋の地元でダンサーをしています。Barto also. すぐそこで町づくりのタウンセンターを担ってます。職員です。Oh, jadi dia seorang staf di sini di daerah ini. Adanya itu kayak komite untuk. Hai, arigatou gozaimasu. 東波ゆかと言います。普段は金融機関で働いています。Dia bekerja di keuangan. Barto nih. Dari luar. よろしくお願いします。同じく高木由美子で金融機関で働いています。将来インドネシアに住みたいという気持ちがあります。Jadi dia ada harapannya itu nanti tinggal di Indonesia. どうぞ。上村優子です。不動産関係の仕事。不動産。あ、そうなんですね。じゃあapa namanya berjual di sana. Jadi beliau itu apa namanya konsultannya itu untuk menata kota. Nah, seperti itu. はい、ありがとうございます。お隣は森田恵子です。大学で事務職員してます。ではスタッフでセバカンです。Ada berapa kampus di
橋本誠と申します。はい。実際取材に来てるんですけども、編集プロダクションみたいな仕事もしています。何部分からどういうはい、じゃあお隣の浜口彩乃と言います。絵を描いていて高校の先生もやってます。高校の先生で絵も描かれている。Guru SMA dan guru lukis. Ushiro no hiro no kata wa、はい、藤井一馬です。前回の説明会にも参加していました。いや、そうですね。ニーチが引きこもりといった若者の人たちとちょっと市民活動っぽいことをしています。これはビエンナーレの会場を作る仕事。もう我々よく存じ上げています。それから武藤さんにはいずれここのルル学校の先生になっていただく予定もありますのでよろしくお願いします。こっちでね。じゃあどうぞ。取材ですかね。はい、そうです。私もすみません。事務局、愛知トリエンナーレ実行委員会事務局の若山と言います。はい、今日はちょっと取材というか記録でこうやってドキュメントを撮らせていただきます。はい。じゃあ隣も一個一緒にご一緒に。こちらは違うんですね。はい。橋本あゆみと申します。国際交流をやっています。滝レオンと言います。今は春日井高校の学生で今は2年です。浅井正弘です。長者町に住んでるアーティストで、大学生とか高校生とか幼稚園児にアートを教えたりしてます。Dia sebenarnya kemarin ya, dan dia mengajar juga di sini sama anak-anak itu. 山田理沙です。長者町に住んでフリーでデザイナーしています。主に空間デザインをやっています。
Dia gambar mungkin bisa lihat Flash. Gomi. Gomi nih, sampah. Oke. Terus apa lagi? 他は何ですか？ Tall building. Bangunan tinggi. Bangunan tinggi. I live in Tokyo. I live in Tokyo. 僕東京住んでるんですけど、周りがすごいどんどん高い建物に建て替わっちゃう。知らない人がいっぱい。Orang-orang yang tidak kenal itu, orang yang baru itu kan masih ke kota karena dia kan dari Tokyo. Oh, oke. Orang-orang yang baru itu dari Jepang sendiri atau dari luar? 新しく入ってくる人というのは日本人ということですか？わからない。国籍もわからない。ワーカーがほとんどオフィスビルに、まあ日本人が多いと思うんですけど、誰が嫌っていうよりは、なんか出会えない人たちだらけになっている。 Dia sendiri juga sudah yakin itu siapa alasannya. Itu banyak orang yang masalahnya itu masing-masing tidak kenal. Jadi karena sudah kerja gitu. 建築の立場の方、例えばどうですか？ Mungkin nggak? Kalau aku mau. Dia bilang mungkin. Mungkin. Oke. Untuk di Jepang mungkin nggak penyebaran kotanya tidak vertikal tapi horizontal itu masih mungkin. Mau tanya sama semua orang. 皆さんに聞きたいのですけれども、日本で例えば町というものが存在した場合に上へ伸びていくのではなくて水平に伸びていく町ということは可能だと思いますか？広がっていくという町があるということは可能でしょうか？ Still possible? Ya. Ruangnya masih ada. Ruangnya. そうしていくことができるだけの土地なりっていうものは残っているというふうにお考えでしょうか？ Tapi kenapa itu tidak dilakukan? そうであるならどうしてそれが実現されないんでしょうか？ Kinoは一極集中やから。Jadi fungsi-fungsinya itu kan harus di satu tempat ya. Kalau di Jakarta baru beberapa tahun terakhir aja sebenarnya terutama perumahan residence itu vertikal karena biasanya kota-kota di Indonesia menyebarnya horizontal dan itu berhubungan juga sama kultur. Jadi sekarang banyak perumahan-perumahan vertikal. Ya, dulu rumah itu adalah di tanah, harus langsung berhubungan sama tanah. Sekarang sudah vertikal. 今ここ数年のジャカルタの状況というのがですね、以前は住居というのは必ず土地と密接に関わっていなければいけなかったので、そのために横へ伸びていくものでした。それが最近になってやはり日本と同じように高層、たとえ今高層ビルがいくつか出てきていても、それでももともと根付いている文化あるいは思想というものが変わらないために、高層ビルで一番高い値段の部屋というのは一番土地に近いところ、一番低いところです。日本はどうでしょうか？ Iya, jadi terbalik biasanya. Biasanya karena vertikal yang lebih mahal, yang punya view. Tapi kalau di Indonesia justru terbalik, yang mahal itu yang dekat dengan akses ke bumi, ke tanah. インドネシアの場合は一番高層の高いところの綺麗な景色が見えることというのは重要ではなく、土地に密接につながっているということの方がより価値が高いというふうに考えられています。 Dan banyak orang-orang yang tinggal di vertikal perumahan vertikal residence itu kalau kita tanya mereka selalu bilang itu organik yang nanti disebar lagi ke satu distrik itu untuk tanaman-tanaman baru.
Itu jenis-jenis kan dibagi nggak? Ya, dibagi.今インドネシアでもいくつかのそうしたゴミの分別ということは進んできています。それぞれの地域に市民とそれからその取材というかそういう何かを通じてメディアを通じて政府なりとのその関係バランスを何か保つというような動きというのはできるんでしょうか。私が関わるそういう伝える仕事っていうのは表現の分野に関することが多いので、なんかそういうところに関係するアーティストのなんかプロジェクトとかがあるときにうまくその自分のルートとかを利用して、ちょっと社会化するっていうことは多少なりとはできるのかなと思うんですけども、その本丸っていうんですか、その本当にその道路を管轄しているのが、日本の場合国だったり県だったり部署だったりいろいろあると思うセクションがあると思うんですけども、そういうところをアプローチする、僕がアプローチするんだったらそっちに行くよりもまた違うルートかなという。Kalau misalnya mereka itu ada seni proyek seni yang ada hubungan dengan sosial, mungkin bisa. Tapi dia itu mungkin kalau mau langsung ke bidang tangan itu karena sulit. Karena dari sini dia sendiri. で、我々と一緒に意見をシェアしてくださる方いらっしゃいますか？ Ada lagi? どうですか？ Sok, silakan. You, or you? 何かありますか？そうですね。街のキャパシティに対して人が多すぎるときに多すぎる人はいらないなと思います。 Jadi kalau misalnya ada satu kota itu sudah berapa ininya kapasitasnya. Kalau memang penduduknya itu lebih, berarti yang lebih itu 60. 多すぎるとしんどい。 Jadi dia sendiri udah merasa terlalu Oke, di Nagoya sudah penuh menurut dia. じゃあ例えば名古屋市を感じたときにもうすでにしんどいですか？ 街に出たときは、栄であるとか名古屋駅であるとか人が多く集まるところにいるのはちょっと大変だと思います。 Jadi kalau ada tempat-tempat tertentu kayak Sakai atau stasiun Nagoya gitu yang memang sudah biasanya itu ramai orang, di situ itu ada udah susah napas. Dia membayangkan nggak bagaimana caranya menentukan bahwa sebuah kota itu sudah penuh atau sudah kelebihan penduduk. Gimana gitu caranya? Iya, bagaimana caranya menentukannya? 先ほど出たそのいっぱいかどうかという話なんですけれども、ある町の中でこの人数まではいっぱい、この人数以上だと多いっていうその考えるバランスの決め手になる基準っていうのはどういうところにあると思いますか？Atau ada yang lain punya ide? あるいは他の方の中にそれに対して答えになることがありますか？普通に歩いていてぶつかる可能性がある。名古屋駅とかそうです。そうですね。Jadi kayak dia bilangnya itu kalau contohnya itu di stasiun Nagoya, kalau kita itu jalan biasa gitu ya, tapi sentuh sama orang yang lain gitu, yang datang dari depannya itu, jadi kan sudah jaraknya kan sangat pendek gitu. Kalau menurut dia? 本人はどうですか？同じそう思います。 sama ya, rasanya begitu. Bukan dengan sensus misalnya atau dihitung gitu. その計算上ではそういうことはできないですか？基準は。計算上で。数字として何かそういったものが基準になると思いますか？ Yang dari tata kota tadi itu. 先ほどどうですか？計算上はあるんですか？できます。bisa dihitung. ただ限られた空間にそれだけを全ての場所で確保できるかっていうのは別の問題です。 Jadi itu kan lain lagi kalau kita itu merasa kemacetan atau apa gitu ya, sama di dalam satu situasi itu harusnya berapa orang penduduknya itu kan beda soal gitu. Tapi ada juga bisa begitu. Tapi pemerintah berpikir atau punya rencana untuk melakukan itu? Maksudnya di Nagoya atau di Jepang? Rata-rata yang atau gimana? Gimana menanggulangi kepadatan
di seluruh kota. している省庁なんかを地方に出すというような提案は今はあると思います。Kalau itu tuh masalah seksi-seksinya gitu ya, misalnya ada badan apa gitu pendidikan atau gimana, kan misalnya itu kalau di Tokyo itu kan semua kayak di Tokyo semua gitu kan, tapi itu bisa dipisahkan gitu. Mungkin satu badan yang biasanya untuk keuangan misalnya, itu bisa dipindahkan ke kota lain. Gitu. Oh oke, jadi apa namanya di desentralisasi dari Berarti Barto nggak bisa tinggal di sini ya, karena sudah penuh di sini ya. ということはバルトがここに本当に名古屋にそのまま滞在したいんですけど、もういっぱいだから彼は住むことが一人だけなんですけど。Besar lagi dia. ちょっと大きいので。Barto nggak boleh karena udah penuh. もうダメだそうです。kota lain.違う街探します。Tapi perpindahan penduduk itu ini menarik karena ada hubungannya tadi langsung dua orang berpikir tentang tadi Makoto-san apa yang itu bicara tentang apa Tokyo ya. 15000ぐらいと思います。今インドネシアで、住んでいる日本人の大体15000人ほどです。 Ya ini menarik sebenarnya buat kota-kota yang internasional itu akan sangat sulit karena juga menjadi penarik orang-orang internasional. これはおそらく、これから国際都市というものを目指す、場所であれば国に関係なく同じような共通した問題が起こることだと思います。非常に面白いと思います。Ada lagi? どうでしょうか。他にもアイデアがありますか。 Nggak ada yang pengen menghilangkan mobil ya? もう自動車がなくなってほしいというふうに思う方いらっしゃいませんか。Itu juga. Ada sesuatu yang kayak 言わないっていうことなんだけど、そもそも車と関連してアスファルトの道路だったりっていうこともいらないっていうふうに私はちょっと考えて、要するに自然の状態、土があって道があってそこを人が歩くっていう素朴ななんか都市っていうのがすごく憧れだったりするなっていうふうに思ったからそういう発想です。で現実の話になった時に例えば大きな都市に入ってくる時になんかどっかで車をプールして都市の中で自由にこうモノレールとかで行き来できるような環境ができればその自然破壊とかってことも少なくなったりとかはするのかなっていうふうには思ってます。Sebenarnya kalau secara realita suku kota itu ada tempat parkirnya di luar gitu. Jadi nanti mau kelilingkannya itu mau perlu pakai mobil dan mungkin ada monorailnya atau kendaraan yang lain. 武藤さんどうですか。車そのものがなくなればというよりは、その車を持つ自家用車を持つっていうことがなくなるといいなと思っていて、でもうちょっと公共のものとしてシェアするとか、まあカーシェアリングって最近ありますけど、個人個人が車を持つっていう考えがなくなるといいなと。pribadinya itu nggak perlu. Nanti kalau perlu itu share aja atau nanti menggunakan kendaraan lain. Public transport ya. もう自転車持ってるんで、持ちたいと思う部分と、でも他の都市に行った時にはそういうシェアできる自転車があるといいなって思う両方あります。Lebih ke publik. Jadi siapa lagi? 車がいらないといった方は他に誰かいらっしゃいましたか。Ini banyak. でも今の武藤さんの意見に近くて車もそうだし何でもそうなんですけど
今私近くに住んでて車なくても全然生活できて、でカーシェアをやってるんですけど、半年に1回も使わないで、何でも揃うところにみんなが所有するんじゃなくてシェアするっていうものが増えれば、都市もそんなに膨大な大量のものはいらないはずだと思っているので、やっぱシェアする。 Jadi dia itu sebenarnya barang-barang yang bisa di-share kapanpun. Itu mungkin banyak barang-barang itu bisa dikurangi. Siapa di sini yang punya mobil pribadi? この中で自家用車をお持ちの方は手を挙げてください。Saya itu Saya juga punya di punya. Jadi 私ももう。Siapa? Midori sendiri? Iya. Kenapa masih pakai mobil pribadi? Pakai bahasa apa ya? Bahasa Jepang dulu. まずじゃあ日本語でいきます。荷物を運ぶこと、それからあとは母親があまりもう今買い物ができないので、そういったものを運ぶこと、それから仕事と仕事の間に交通機関がないところの仕事に、午前中と午後と違う仕事に行くときに、どうしても時間の短縮で必要だということで今使ってます。Itu banyak sih alasannya ya. Tapi kalau sekarang kan gua harus bantu ibu gua juga untuk beli barang-barang. Terus gua juga kalau pagi harus masuk kemana, sorenya harus masuk kemana itu kan untuk ini waktu juga gitu. Dan harus bawa banyak materi-materi untuk saya. Kalau menurut teman-teman di sini sebenarnya kenapa orang 子供とかがいるお家はどうしても病院に連れてくるなりいろんな形で必要なのかなっていうのを感じます。 Kalau ada anak-anak kecil, itu mungkin perlu juga gitu pas mau antar ke rumah sakit. に住んでいても、仕事場がすごく遠かったりして、交通機関があってもすごく不便だったりすると使わざるを得ない。あと、ごめんなさい。車を一旦乗ってしまって自分で持ってしまうと、それがすごく一番楽なので、もう。 なんていうの中毒みたいな形でどんなに近くても例えば歩ける場所だとしても使ってしまう。 Mungkin ada juga orang yang baru tinggalnya di dalam kota gitu, tapi siapa tahu nanti tempat kerjanya jauh di situ itu tuh agak susah gitu cari stasiun terdekat atau di mana gitu. Jadinya kan terpaksa gitu. Jadi mungkin dia ada naik mobil dari rumah. ような形でサービスとしてパチンコ屋さんの方が儲けをたくさん与えた場合、それはどう思われますか？ パチンコ屋さんの方が儲かる。いや遊ぶ方にたくさんその儲けが入るというようなシステムに変えたときにはどうでしょうか。まずそれでもお嫌いですか。それはシステムはパチンコ屋さんはもちろん商業でやってるじゃないですか。それはどういう Jadi maksudnya gimana gitu? Karena mereka juga akan itu kan izin ya. Jadi nggak mungkin kalau orang ramai gitu. Sehingga kota itu dari Tapi budaya itu karena nggak banyak ya kota atau tempat atau negara yang punya melegalkan judi kan. 家の、地元の近く、ちょっと片田舎なんですけど、やっぱりいくつか建ってて、そこだけ夜は高校高かったりとか、その異様さ、多分この異様さに私は反応してると思うんですけど。 dia juga sulit menjelaskannya, tapi dia itu bukan di dalam kota ya tinggalnya, ada jauh gitu. Jadi situ itu kalau malam kan ada gelap, tapi ada tempat-tempat yang agak luas, terus ada banyak mobil-mobil, terus nyala terus itu lampu-lampunya itu, jadinya kan nolak banget gitu pemandangannya. Mungkin dari situ dia menjelaskan. Arigatou gozaimasu. Mungkin kita terima kasih udah ini nanti. Semua ini nanti kita akan kumpul. こちらで全て集めて、私の方から名古屋の市長さんなりにya sesi berikutnya sebenarnya nanti bisa kerja bersama-sama, bisa bertiga atau berempat gitu dari materi yang ini based on materi yang ditulis ini dikembangkan lagi sebenarnya ke
step berikutnya adalah sebenarnya bagaimana membuat sebuah atau ide-ide, punya ide-ide apa untuk membuka ruang kreatif gitu, berdasarkan pada problem atau berdasarkan pada masalah-masalah yang tadi sini, kayak misalnya tadi ada mobil atau ada ruang tinggi, ada building, terus ada penduduk segala macam. Nah itu dijadikan apa namanya materi dasar untuk gimana atau ada bisa mendevelop satu ruang kreatif apa dari situ loh. Nggak bisa mobil kan, datang ke sini lagi gitu ya. 少しもう1セッション続きをしたいぐらいなんですけれども、皆さんもお時間の都合があると思いますので、まだ興味のある方はこの引き続き次のセッションの方で参加していただければ幸いです。特に今日出していただいたアイデアに関しては、それを全部本当に集めて、でその中で例えば今日出たアイデア、車のこと、高層ビル、人口の問題、ゴミの問題、いろいろなものが出ました。これを一番最初の材料にしておきながら、ここから今後どういった、想像ができていくのかっていうことをどんどん引き継ぎこのルール学校の中で考えていきたいと思います。もしお時間のある方はぜひまた引き続き今後続くクラスの方にご参加ください。 di ininya nanti kita kumpulin, paling dikasih alamat email aja. でよろしければですけれども、今日書いていただいたものの後ろ裏側に参加者の皆様のお名前。 必要がある方は、情報が後から欲しい方はプラス E メールのアドレスをお書きください。そしたらルール学校の方から次回のクラスについてのインフォメーションを送らせていただきます。 で実はまだルール学校がですね、これからいくつかのクラスを準備しているんですけれども、どういった時間帯が最も皆さんに参加していただきやすいかということも今のところ考えながら進めています。そういう意味ではちょっと今日の皆さんの意見も集めて考えたいので、例えばですけど、後ろに平日の夕方だと聞きやすい、例えば土日の午前がいいっていったことをちょっと